Upéva hína ápe ja ñaime jeýma ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére, ñaalimenta hag̃ua ñane apytu'ũ ha ñane korasõ. Ápe ko Génesis 12, 10-pe okontinuami ha omombe'u la Abrahán rekovekue. Ha'e og̃uahẽ rire Canaánpema he'i. Og̃uahẽvo he'i pe versículo 9 ha 10-pe pe Génesis 12-pe he'i péicha, Upégui pe Betélpe ojererovave oho Canaán gotyo, hérava Négueb gotyo. Upérõ ou ñembyahýi guasu upe yvy ape rehe, ha Abraham oho Egíptope, tuichágui ñembyahýi ha'e oĩháme. Ajépa iñinteresánte che angirũ kua. Abraham ojapopaite opaite mba'e Ñandejára ojerure haguéicha chupe. Sin embargo, og̃uahẽmavo la Canaánpe, ko'ág̃a ou ñembyahýi upépe. Heta vése ñande ñahendu upérupi he'i ñande rapichakuéra, Entrega nde rekove Ñandejárape, eho pe Ñandejára oipotaha osẽ porãmbaitéta nde. Ha'e og̃uahẽma la Canaánpe, ojapo porãmbaite opaite mba'e péro og̃uahẽ avei la hekovépe ha la hekohápe peteĩ ñembyahýi. Oiméne oĩ algúna sekía ha opa la oje'u va'erã. Ha upémaramo ha'e opu'ã oho Egipto. Entónse, ápe ñanohẽ ñande algúna leksión de la vída de Abrahán. Jaháramo jepe ñande la direksión korréktape, upéva nosignifikái hína jarekomo'ãiha algún kontratiémpo la ñande rekoháre. Ha'e Haránpe omano kuri chugui itúa. Ko'ág̃a og̃uahẽ Egíptope ha haimete ojepe'a chugui hembireko pórke oho ha'e onega la hembirekópe he'i iñermanaha. En realida ko la Sarái itúa rajy avei, ha'e ermána de pádre. Ha upe tiémpope ndaipóri provléma ikatu kuri la de la mísma família omenda ojuehe. Así ke ko'ág̃a ojepe'amo'ã chugui la hembireko pórke ha'e ijapu la faraónpe. Sin embargo, ha'e oreko en kuénta peteĩ mba'e, Ñandejára chegueru kuri Canaánpe ha ko'ág̃a opermiti upéicha aime Egíptope. Ha apesár de ke ndohoporãmbái chuguépe ojevy jey ha'e, ha ko'ág̃a ojevy ha oho oñeinstala jey la Canaánpe. Ko ñande rekovépe ko hetave vése jaguerekóta subida y bajada la ñande vida espiritual. Ikatu peteĩ árape ñaime porã, jagueropurahéi Ñandejárape, jaguerohory, jasapukaise, jajerokyse javy'águi. Péro oĩta avei algunos día ikatuha ñanerasẽ, ñañembyasy ha jahasa asy. Ñandejára ningo he'ínte voi ñandéve, Che aiméta nendie todos los días hasta el fin del mundo. Jahasa vaimíramo jepe, ñande ñakonfia arã ke ha'e oĩtaha ñanendie ha ha'e ko he'i, Che aiméta penendie todos los días hasta el fin del mundo. Tehasa por el valle de sombra y de muerte, che upépe aiméta nde ykére. Ha upéva upe confianza-pe ke nañaavansa ko árape la Ñandejára po rehe, tenonde gotyo ha yvate gotyo avei che angirũ. Ñandejára tanderovasa ko árape ha tehasa porãite.